Horas ma di hita saluhutna. Andorak somarsaur hita dohot hata nitu hata, jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu dohot damena siya debata ama, dohot siyan anakna Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe turpu jamita di partangyangan di bagasa tikion, tarsurak do di pesalmen 24 ayat sada sahat tupitu. Hujaha majo hata ni turpuki di tunga-tungata. Laos ta payuhti hukma di bagasa rohat tabi. Songonom ma didok. Ede sian akka anak ni sikora. Dengan nai akka inganami ali Jahuba Zebaot. Pola do langan jalamaras rohaku. Di bahel lungunna di akka alaman ni Jahuba. Marulupuluk do rohaku dohok sibukku tu debata na mangului. Garia porik jupanga jabu, jala leang-leang dapotan asarna, bahen inganan niaka anakna madok, akka langgata pamilia tuho ali Jahuba Zebaot, rajaku dohot debataku. Mertua ma akka namangingani bagasmu, saihodo pujion nasida. Mertua mahalak ia di bagasako haguguonna. Ia rohana sida di bagasan menuju dalan natigor. Akan bolus rura partangisan. Ibana do di bahem mualna. Gabi maruli pasu-pasu nasida. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasa tuhata Jesus. Tangadong rahita na sohya masihol manang rinduate. Isarana masihol pajupang dohok naturasna. Masihol tu keluargana. Masihol tu akkadonganna. Masihol mulak tu hutana. Dohot akkasihol na asing dope. Sipata ala ni sihol ni rohai ulu duga bigelisah pakilalaan. Nek tumibu niya pajupang. Manang nek kumatok niya sahat diinganani. Jala mulunung nga pajupang tu nani hasiholan nai las marohana. Pakilalaan na songoni matong najupang dingulu ni parpesalme diturpukon. Alai sihol ni rohana dada tu seseorang. Alai masihol tu bagas joro ni debatado. Tabegido naking didok diturpukon. Dengan nai akka inganami ali Jahuba Zebaot. Pola do langan jala maras rohaku di bahel lungunna di akka alaman ni Jahuba. Artina ngatung masiho libana tu bagas joro laho marsaur dohuk debata. Pola di dok parpesalmeni langan jala maras rohaku di bahel lungunna di akka alaman ni Jahuba. Jiwaku hancur karena merindukan pelataran-pelataran Tuhan. Molo di jamat tasonari ra, tudus metu halak naung liling dak tu gereja. Manang alani gereja na rupaning di tongan ni laut. Ia soi ditambang. Gabedak sa bui ganuk minggu manang ganuk bulan tu gereja. Alai asing ni kesibukan kerja, buido tong sebelumna ala nilosok. Alai dunguba rohana gabi masih holibana tu gereja. Dungi ditikiro ibana tu gereja adong mas sesuatu na berbeda di hilala. Ima nama korhodame dohok lasnya roha di bagasa muluna. Ala nunga roibana tu adopan ni dewata. Donga saha porsiaon na mangihut di hilala parpesalmeni dotong, ia bagas joro ni Jahuba, dada holan inganan parsobau sabingi. Alai di hilala ibana dotong, di bagas joroi kehadiran ni debata. Di bagas joroi ma ibana patol hason akkana pojok di rohana. Gebeta rulidame dohuk gugune baru mamusenguluna. Ala tabuni pakilalaan na di bagas joroi didok parpesalmed do naking dengan nai akka inganami ali Jahuba Zebaot.
betapa disenangi tempat kediamanmu, ya Tuhan semesta alam. Lapatanna bagas joro di parpesalmeni, dada sekedar bangunan nauli manang bangunan na megah sabingi. Alai dusun inganan na bui pasobuhon uas ni rohana doi. Gebetaruli dimual hanguluan na makorhodame duho las ni rohana. Pola do musedi do ibana diturpukon. Gari apori jupanga jabu. Jala leang-leang dapotan asarna. Bahen inganan niak ka anakna. Madok akalanggatan pemiliat tuho ali Jahuba Zebaot. Rajaku doho debataku. Bahkan burung pipit telah mendapat sebuah rumah. Dan burung layang-layang sebuah sarang. Tempat menaruh anak-anaknya. Pada mesbah-mesbahmu ya Tuhan semesta alam. Imanaking na de opati. Lapatanna digobar honido hinauli ni pakilalaan ni ngulu, moloro tu adupan ni dibata di bagas corona. Gariak kapidungipe marahasonangat dodisi. Lamma hita zolma na hinaholongan ni dibata. Artinya, di hadirat Tuhan ada tempat aman bagi siapapun yang datang dengan hati yang tulus. Mungkin molo ditorop jolma, inganan nabui pasob uas ni rohana, jupang na doi di inganan tertentu. Isarana, di pantai, di perbukitan, manang di sada puncak, na asing mungkin di mall, ninna rohana bui sambil cuci mata, mernida ak kanauli. Alai mulu di parpesalmeni bagas joro do inganan na muli di ibana. Jala di sido di hilala ibana nabui pasobu uas ni rohana siaragam niaka na mabain pojok roha nang pikiran. Donga sa porsiaon suak songon parpesalmeni dingulut ta sinwaik pe macai gudam do na mabai pojok roha. Sian ari tu hari, minggu tu minggu, adong na pojok rohana, dibain akka persoalan na sotuntas dope di perkerijuan. Adong akka parsikola na to uluna alannya akka tugas-tugas na. Di parumah tanggaon, pojok do rohania matai do inatai, ala maul sa pikiran. Adong na pojok rohana, alani na merawat keluarga na marsahid. Nadiba alani parhepengon na so kondusip. Dohot akan na asing na mabayan stres nguluna. Alai disi dilehor rohana tu bagas joro, marede, martangiang, mabigi hata ni debata siya bulus ni rohana, gabinyang mamuse pak jilalaan. Akan na pojot na di rohana ipe hirana bolong. Songonima hinauli ni pakilalaan ni ngulu, muloro tu adupan di debata. Sobuma uas ni rohana, sian akka pojok ni rohai. Dungi na mangihut di dok parpesalmed dope diturpukon. Imana dia 5 sa autonomi. Mertua ma akan na mangingani bagasmu. Sayhodo pujion nasida. Mertua mahalak, ia di bagasan ho haguguonna. Ia rohana sida di bagasan menuju dalan natigor. Berbahagialah orang-orang yang diam di rumahmu, yang terus-menerus memuji-muji engkau. Berbahagialah manusia yang kekuatannya di dalam engkau, yang berhasrat mengadakan ziarah. Artinya, halak nasai ringgas rotuadupan di debata, jala rohana saya tertuju tu debata, taruli hagugun namar dapok-dapok dunguluna. Atik pedak saya mulus perdalanan ninguluna. Ala dihilalai bana do debata rak mardala doho tibana. Jadi akka halak nasai tertuju rohana tu adupan di debata, dada gabi uasan, alai gabi maruli pasu-pasu dunguluna.
songon nanidok ni parpesal menon naking di ayat perpudi ni terpukon. Akan bolus rura partangisan. Ibana do dibahim walna. Gabi maruli pasu-pasu na sida. Ima baga-baga ni debata tuak kahalak na se masihol rotu adupan ni debata. Sobu ma uasna. Dada ala naung bebas yan akka masalah ni nguluna. Alai ala debata dibain mual ni haguguon na. Tunga saha porsiahon, adong dohya di sedaluat sahalak ina naung batua. Ganu pari minggu nai saya tibu di bana saha di gereja. Memang atar lumayan do. Daun ni jabuna tu gereja. Jalan berdala pak doi rap dohok pahop puna. Ala jarang dope atong adong motor manang kareta ujui. Tak songo sinwayang dope nabui dian terjemput pahop puna rupaning. Yesoi nebeng tu halak. Ditiki mak kata hatai didok pedita nama tu inatai. Ngatung luja hamu atenang merdeles song nidau tu gerijaun ganu pari minggu. Ninna. Mekkel supinggo inatai huhu didok mengalusi. Luja dunia namang. Alai moluduk saha di gerijaun mago do huhilala nelujai. Jalalas do musero hakku. Alabui rak maredde do akaruas lumobi mabigi hatani debata ninna inatte. Naneng berengot tasyani ima sada contoh sederhana ni turpukon. Sihol ni roha mandapotton bagas joro ni debata gebetaruli las ni roha. Lu jerunian fisikna namardelani. Alai taruli las ni roha donguluna. Lumowi partodionna dinamulak sien bagas joro ni debata. Donga saha porsiaon hata nitu hatta ditikion manegihok kita sude. Asa saya masihol kita ro tu adupan ni debata di bagas jorona. Molo saya roh kita tu adupan ni debata. Dang luangak kita. Alai saya taruri dongolutta dia kapangurupio ni debata. Taruli gugu, semangat, taruli dame dohok lasnya roha. Atong mulu songoni, saya masih hol mahita, marsaur dohok debata. Biarlah hidup kita selalu rindu berada dekat dengan Tuhan. Karena semakin kita dekat dengan Tuhan, maka kita semakin dikuatkan dalam menjalani hari-hari kita. Bersama Tuhan, kita akan dipulihkan, dikuatkan, dan diperlengkapi untuk melakukan perbuatan-perbuatan baik. Manang hubas tunasa ulaun nadenggan songon ni dok ni topik ni mingkutta. Atong marsangak madebata marhiting ulutta. Jala taruli pasu-pasu mangulutta. Ala saya masihol rotu adupan ni debata. Amin.